Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw pizza 14 Biyernes tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu. Buwas nga adlaw, Aksyon Oliver, malagaw ko. Talagsa mo ko makita nga nagagwa sa puluyan. Gatuman ko sa mando, sang DOH nga magtinir sa sulod sa puluyan. Sulod puluyan, enjoy ka man. Tanan-tanan ka trabaho, pang-garden, panglaba, tanan-tanan, pangluto. Nga ang magwa ako buwas. Kay first time ini, nga makasaksi kita sa bilog nga Bacolod. Nga ang tanan nga nagasakay sa dipasayro nga salakyan. Tanan nga nag-opisina sa mga establishmento komersyal. Ang tanan nga mga mall, do bag-o naman. May face mask na, may face shield pa. Amot silingon, lantahon ko kung ano ang resulta ya. Nga ang tanan galakat sa dalan, naka-face mask na, naka-face shield pa. Kaya mo nang mando sa DILG, hindi ka makasulod sa imo trabaho kung wala ka face mask, kag wala ka face shield. Hindi ka man makasakay sa dipasayro nga salakyan kung hindi ka kumplito. So, gusto ko maglagaw, gusto ko makita kung ano ang senaryo sa palibot. Ini nga mga itsura naton, makita ko lang ini sa pelikula sa una, makita mo lang sang nagakanto sa bulan, nga kompleto ang ila sini nga mga kagamitan sa ila sini nga kalawasan. Makita mo lang sa pelikula ni nga kung maglagaw kinanglan masukso kagid sa mga parapernalya sa lawas para hindi ka malatnan sa kagaw. At mga pelikula lang nagmatuod. Tibuas amo ni nga siling ko malibot ako. Luyag ko lang magsaksi kung ano ang sitwasyon, ano ang tsura sa dakbanwa sa Bacolod kung ang tanan nga tao may face mask na, may face shield pa. Gura, may ulit ko, no? Kung mag-uniforme, bla? Nang tanan, gusto ko tanay ka mo, puraw ka mo may cover sa kuya.
May face mask na, may face shield pa. 14, no? Do bag-o naman bla. Do talagsa mo lang ini ma-experiensyahan mo. Masugid ni Boss Damlag. Kung mabuhi kita sa Boss Damlag, masubra kita isa kagato, sabi. Masugid mo ni sa mga apo, kag mga apo mo tuhod, na sang amuni nga tuig, inigo kita sang COVID-19. Kuhaan pelikula. Sang amuni nga tuig, amuni ang mga itsura sa mga Pinoy. May face shield na, may face mask pa. No? Enjoy na ng imo mga ulihing tubo nga pag-abot kon makatukib na sang baksin kag madula na ining kagaw. Tiyan mo na siling ko, malagaw ako. First time naman nga maka-experience kita nga lain naman ang senaryo. Lain naman ang tsura sang tagsa ka pumuluyo sa Bacolod nga nagasakay sa round trip kag nagalagaw ara sa sulod sa opisina, mga mall kag iban pa. Maya man tulokon guro do uniforme man ang tanan naka-face mask ka naka-face shield ba do galagaw ka lang sa bulan. Action Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sino
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may Action Radio Philippine Standard Time, Lasais 47. Dosyam kadlaw na bilin, Agosto 24, ginaduso gid sang DepEd nga buksan gid ang klase. Pila ka mga mamalida kahapon, daw hindi sila kumpurme. Kung pamatian naton si Senador Sirwen Gatchalian kahapon, daw hindi siya kumpurme, ginpakamalaot niya, ano niyang ginaduso, hagad nga dinakamol-kamol sang DepEd ang pagbukas sang klase. May pandemya subong, may COVID-19, di maintindihan ang nagakatabo sa pungsod Pilipinas, hagad giduso nga buksan ang klase. Kung si Senador Francis Tolentino kahapon, niya kabalo kami hindi pa preparado ang DepEd. Which is para sa akong gusto. Kaya mga manunudlo, bidan din sa lokal sa Bacolod, kasi sa probinsya, gaayogid, nga kumabuligan sa mga bond paper, tag-iban pa. Di ka na mo, sang ginapadala sa atong mga kilala nga manunudlo, nga masuplayan sila, sang ila kinhanglanon. Ambot silingon, bisan ano nga duso, sang DepEd, ako wala ko yung bunggo, ang edukasyon maayogid. Kay amo niya ang aton sini nga handom sa kabataan. Nga bisan wala lang manggad basta makatapos lang sa ila edukasyon. Manggad nila nga hindi ya maagaw sa iban, nga hindi ya mapanubli sa ginikanan, nga wala ya sa malagpad nga kadutaan kag manggad. Wala ya problema, ang edukasyon importante kayo. Pero balansihon taman. Anong matabo pagbukas ang klase? Kulang kagamitan ang mga manunudlo. Hindi pa gani maintindihan kung paano, pati gayunon, online kag iban pa. Sigurado ako sa langisag ni ang pagbukas ang klase sa Agosto 24. Gusto man yung pananawan sang pila ka mga mamalida nga kamul-kabulon tayo ni, kung pwede malang tunan anay maid-id nga pag-abot sa tiyon na plansado na ang tanan, amo ang pagdusota sa pagbukas sa klase. Sang sa kamul-kamulon tayo ni, nga base bla, magsinala-sala kita, masalang ginikanan, masalang estudyante, masalang mga manunudlo. Tiing guayaw la pulos, tiyan mo lang siling sa mga mamalida, hindi nyo man hagad duso. Kagkabalo kami, nga hindi pa laban preparado. Posibleng iban preparado na, pero mas madamo ang hindi preparado sa pagbukas sa Agosto 24. Action Radio Philippine Standard Time, Lasais 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka
at malakas, lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56 na. Wow, si Presidente Rodrigo Duterte kuno, mapa-injeksyon siya sang Sputnik 5 as early as sa bulan sang Mayo 2021. Kung buot silingon, sa 2020 ni daw, hindi pagin matukiban. Ini ang siling sang Russia nga vaccine, testingan pa ini. Di maayo man na. Kung pagwa sini, si Presidente Rodrigo Duterte dayon ang testingan. Maayo pero no? Di kita na yung presidente, among una nga testingan. Ako ya, okay kus na. Pero sa nasiling na, hindi pa ni sigurado nga amo na ni siya ang vaccine. Amo silingon kon ilargada ini sa merkado 2021. Subong 2020 pa lang. So ang silingon malawig-lawig pa. Ang pananaw sang mga eksperto sa ikaayong lawas, hindi madali-dali ini kakas ang COVID-19. Amo ni siya nga kagaw nga naglawig ya. Amo ning kagaw nga purte ya, ka-delikado. Kung sa mga tao pa, amo na siyang purte maglipot. Lipoton niya kamo. Ang malain, kay purte maglaton, lantaw lang nagkakatabo subong, medyo kulukalma kita. Igo dayon, ang regional hospital, so sobra 30, ginatos ang gina-quarantina, sira dayon sa mga pasyente. Di problema ng iban bla, nga luyag magpa-hospital kag hindi ya COVID-19 na balatian, kay kabudlay, masulod kay mo daya, nga disgrasya, basi malatnan ka. Amo nang nagakatabo subong. So daw, hindi naton mahibalaan kung san oged. 2021, 2022, matap na ining COVID-19. Pwerte, no? Naka-experiensya magkita sang hindi magwanta nga balatian, kagaw kag hindi pa makita. Pinsarabla, sa pila ka tuig nga nagluntad ang mga pamalatian, amulan ni siyang COVID-19 nga nagdugay, kag amulan ni siyang COVID-19 nga nag-igo ya, sa halos bilog nga kalibutan. Purte ya. Kung di gaigo ang mga balatian, kisa ang China, China lang. Kung maigo sa Africa, Africa lang. Subong ya, humalin sa China, sos nangalapkap sa halos sa bilog nga kalibutan. So first time ini, sa kasaysayan sang bilog nga kalibutan nga naka-experience kita. Nga ang kasumpong kagaw sa mga manggaran nga kapungsuran naggasto milyones dolyares hasta subong wala sang natukiban nga vaccine sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, La City 4 na standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Andy Pinsor, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,